سيدنا محمد. Neukalon bagaimana ka kondisi Aceh. Sang-sang dari sisi syariat Islam hana lé soe peureumeun. Neukalon Teungku, sôk i Luwu Puntong situ sudah ngetren hari ini. I Luwu Puntong ka ngetren. Ureueng inong, maaf, ureueng inong pakai legging, itu sudah biasa tu. Peugah ju nek-nek kinan. Hana upeue lé, hana ureueng tham, hana ureueng tham. Nyang na tateumé teuk tadeungoe pih peugah, "Teungku, memang ka parah that keumaksiatan ka di Aceh, Teungku. Keu hak ék lé tatham." Kon hak ék tatham, cit hana tatham. Pane ék. Cit tham, ho ka Pak Geuchik, ho ka perangkat-perangkat desa. Cit peugah tiga kebijakan. Meunyoe meuteumé ka sôk Luwu Puntong, kupeugah surat pinah. Tan teujalok ku iboh Luwu Puntong nyan. Ini kan ada tempat olahraga. Ini saya mohon maaf ya. Ini karena kan umum ini. Tempat olahraga di Aceh, gym, kenal tidak? Gym, neuteupeue, eh? Gym, kon gym, teujih hana pakai lé, ka gym kon. Gym, ikei that goe inoe nyoe. Nyang alat-alat ceurapée nyang meunoe. Na goe, alat-alat olahraga nyan. Hai tuléh gym. Gym dah baca, dah bantu. Nyoe tolong. Kepada pemerintah Aceh, tolong. Kalian kan punya WH, Wilayatul Hisbah. Nyoe kukalon sang lagée kalon lempu WH. Hana meutuléh, hana deuh lé ku. Alèh mantong di Aceh, kalaupun masih ada, kami minta kepada pemerintah Aceh, ya, nyan WH, dinas syariat, tolonglah. Neupeugét razia di tempat-tempat gym. Ini sudah ada informasi, bahkan di HP lôn na video tu. Bahwa meujampu inong agam bak gym nyan, nauzubillah. Kai peugét nyoe lagée Medan, kai peugét nyoe lagée Jakarta di Aceh, inong agam meusapat, pakaian gym nyan neutuoh pakai ban, ngon legging. Nyoe keunong ureueng inong na dapu, geubé-bé dapu meulasah buah ban. Nyang ureueng agam nunggu nyang ibeuet laén, nyang itiji laén, mata ho laén. Lahé maksiet luar biasa. Mana kalian pemimpin? Bék meuteuga-teuga, meu'ah. Meu'ah. Nyoe kan ka lheueh ka abéh masa jabatan kan? Jabatan-jabatan keuchik ka abéh dum nyoe. Nyoe ka mulai dari jinoe teungku. Mereka ciptakan itu pencitraan, ka mulai hadir bak-bak ureueng meuninggai, gabuk geuh nyan. Nyan ka mulai, nyan neu-eu han patéh. Nyang penting angat tapiléh geuh nyan. Nyoe di mana saja nanti, nanti neu-eu. Ya, untuk itulah mereka merebut kekuasaan. Bahkan na nyang han trép 5 thon, na nyang lakée 8 thon, na lhée pu rencana hana kuteupeue kée. Pungo teuh baré pungo. Nyang kana ka peubeureh, nyang kana nyoe ka peubeureh lé siat. Sép phak ka di Aceh. Peulahé keubijakan-keubijakan, buat semacam peraturan. Inyoe ulôn lôn angkat salut masyarakat inoe teungku beuh. Peue gampông paya Deumam Peuet, Kecamatan Madat. Aléh nyoe, nyoe ju keudeh. Hayeue teungku, hayeue. Neu-eu aneuk muda bunoe lôn deungoe bak ketua pemuda. Aneuk muda iteubiet kurban, padum boh? Limong boh. Aneuk muda iteubiet kurban limong boh. Subhanallah. Ummi, kon kareuna lôn pidato sinoe, lôn jak sanjong ureueng droen hana peureulée. Meunyoe nyang salah, beumeukeue kujeuet peugah salah, nyoe lôn. Tapi meunyoe beutôi teungku adak meukeue, apa salahnya? Nyoe teungku, sistem lam gampông droeneuh, masyarakat droeneuh ka gét. Masyarakat droeneuh ka gét. Dalam hal keagamaan ka item. Hai leumo kurban teungku, kurban. Limong boh bak aneuk muda, lhée boh bak majlis Sirul Mubtadin, lapan boh. Astagfirullah, subhanallah, subhanallah, luar biasa. Cuma lôn peuingat teuh, teungku, kurban seubeuna droe hana brat. Kurban seubeuna droe hana brat. Enteuk tapeugah tibak kurban ureueng syiek lôn. Maka nyoe neubi dukungan. Neubi dukungan nyoe. Kurban nyang ka neujalankan nyoe tameulakée bak Allah. Ukeue teungku, ukeue. Bék itreun daripada lapan boh. Bék. Hak ék sikureueng, lapan bék kureueng. Nyan ingat haba lôn. Nyoe keuh nyoe nyang taperjuangkan bersama teungku. Enteuk tapeugah sejarah kurban cit. Maka ureueng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, kembali kepada kisah bunoe teungku, yaitu suku Jurhum ka jikhianat, jido imon Zamzam. Ido imon Zamzam, maka ibeurangkat. Terjadilah kemaksiatan pertama di Ka'bah dan sisi Ka'bah. Maksiat luar biasa, perzinahan, minum minuman keras, pergaulan bebas, sembah berhala nyang ka mulai di seputaran Ka'bah yang oleh keturunan Suku Jurhum le beurangkat, le cit nyang meukawen ngon Khuza'ah. Awak nyoe bercampur aduk tanpa ada ilmu pengetahuan agama, tidak ada bimbingan agama. Mulailah hanco di seputaran Ka'bah. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Óh watée nyan Teungku, mulailah kebingungan mereka mencari air. Ié hana neubi lé karena le neumaksiet. Ureuëng syiek lôn, di sampéng Ka'bah teudong dua boh patong. Di sampéng Ka'bah. Patong nyan bernama Isaf dan Nailah. Tolong dicermati ya. Bak nyoe na taboh nan aneuk teukadang. Isaf dan Nailah, nama patong masa suku Khuza'ah. Di sampéng Ka'bah. Nyoe Teungku ié mon Zamzam, maaf, nyoe mon Zamzam. Ka jido lé suku Jurhum Teungku, jido, ya. Tanoh jih kan teutap itreun lagée tanyoe do mon, tado mon. Tanoh jih itreun bacut. Meuri cit dan encit mon. Ibinéh mon nyan ipeudong patong nyan dua boh. Patong Isaf dan patong Nailah. Dua boh patong. Ureuëng syiek yang berbahagia, patong Isaf dan patong Nailah. Kalau memang enteuk memang roh nan aneuk droeneuh, malam nyoe neugantoe, neugantoe. Kadang neuboh enteuk Isaf atau Nailah. Patong ka teukuyu barang keupeue teudong lagée patong. Memang nan patong. Neugantoe nyan. Maka ureuëng syiek yang berbahagia, terus berlanjut kisah nyan, terus terjadi kemaksiatan. Jahiliyah ka mulai Teungku. Ka sampai kepada keturunan Abdul Muttalib. Nyoe mangat tateupat sejarah kurban. Kon Nabi Adam mantong na kurban, kon bak Nabi Ibrahim mantong na kurban, bak keuluwarga Nabi geutanyoe pun na Teungku. Maka nyoe peureulée lôn tapeutupat sejarah nyoe beu. Ureuëng syiek yang berbahagia. Watée nyan Teungku, Abdul Muttalib mantong syek nyan. Abdul Muttalib nyan mantong syek. Siapa nama beliau? Syaiban. Simak baik-baik ya. Nama beliau Syaiban. Gobnyan na adék yah geuh. Adék yah gobnyan bernama Mutalib. Maka meregenerasi bagi mereka yang mempunyai tanggung jawab menjadi pemegang takhta Ka'bah, nyan mé aneuk watée mantong ubeuet. Mé aneuk watée mantong ubeuet tapeugah nyak, nyoe Ka'bah nyoe keuturonan tanyoe nyang peugét. Maka tanyoe turun-temurun keuluwarga geutanyoe nyang mat kunci dan bertanggung jawab terhadap kebersihan Ka'bah luar ataupun dalam. Nyan peugah tabé, meuketurunan. Tibalah masa, dibawalah Syaiban tadi oleh adik ayahnya yang bernama Mutalib. Syaiban mantong ubeuet, neuba teuk keunan u Makkah. Troh keunan ikheun lé tokoh Makkah, "Mutalib, soe taba nyan? Tarie that aneuk manyak nyan, hamba droeneuh nyoe. Nyoe hamba lôn." Maka mulai singoh ihôi teuk Abdul Mutalib keu aneuk manyak cék nyoe. Maknanya, hambanya si Mutalib. Kon nan droe geuh, Abdul Mutalib kon nan droe geuh. Julukan atau lakab yang dinobatkan oleh tokoh-tokoh Makkah kepada Syaiban, neuba sabe lé adék ayah yang bernama Mutalib. Maka ibilah julukan tersebut kepada Syaiban, yaitu Abdul Mutalib. Ureuëng syiek yang meutuwah, ayah yang berbahagia, rayeuk Abdul Mutalib menjadi pemegang kunci Ka'bah. Ureuëng syiek lôn, kewalahan masyarakat mencari air ke mana saja Teungku. Karena di Makkah, di Arab sulit ié. Meunyoe bak geutanyoe hinoe, watée takueh tanoh awai meurumpok ié, dudoe barô meuteumé minyeuk. Di Arab rata-rata watée takueh phon minyeuk Teungku. Ié lam na saboh teumpat cit tan jiôh di Arab. Maka ureuëng syiek lôn, watée neujak keunan Teungku, ureuëng ka meungeuluh, "Pat tacok ié nyoe, wahai Abdul Muttalib, pat tacok ié geutanyoe?" Neulakée peutunjuk bak Allah. "Ya Allah, neubi peutunjuk, ya Allah. Pat kamoe cok ié untuk keubutuhan udeb?" Maka neubi teuk peutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Abdul Muttalib, neuyue kueh, takueh keumbali dari satu lobang na meuri bacut nyang lôn peugah bunoe mon Zamzam nyang ka itrôn bacut. Ka? Di antara dua patong yang bernama Isaf dan Nailah, nyang tan nyan geuyue kueh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka keusingoh, keusingoh Teungku, Neutreun Abdul Muthalib, watée nyan gobnyan ka geumeukawen, na aneuëk saboh beunama Al-Haris. Anak peurtama dari Abdul Muthalib neuba sajan. "Haris, bantulah ayahmu untuk menemukan, yaitu sumber mata air." "Göt, Ayah, mé teuk keunan." Hinoe sang nyoe peutunyok di antara dua patong. Nyoe hinoe, cok lam meugeukueh deuh. Teungoh geukueh-kueh, ikalon lé peunduduk Ka'bah, peunduduk Makkah. "Wahai Syaiban, apa yang engkau lakukan? Di situ adalah tempat sesembelihan kita, tempat persembahan kita kepada Tuhan, terhadap Tuhan kita, Isaf dan Nailah. Keupeue hinan?" Neukheun lé Abdul Muthalib, "Haris, bék kadeungoe awak nyoe, kakueh aju. Kueh, kueh, kueh. Kira-kira mi katroh 'et saboh teuôt, meurumpok teuk patong méuh. Patong méuh lagée guda meudo, han ék lé talanjut, Teungku. Han ék lé talanjut. Kareueng jai that, Teungku. Kareueng han ék takueh. Maka, kewalahan bahasa kita, ya." Neukheun lé Abdul Muthalib, "Haris, nyoe han ék talanjut meunyoe dua teuh. Awak nyoe han item. Karena hinoe tempat sesembahan mereka, han item. Nyoe dua teuh takueh, meunyoe dua teuh sangat ék." Teungoh kueh, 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 kueh nyoe, Teungku. Han ék lé kueh. Neukheun lé Abdul Muthalib bak aneuëk neuh, "Haris, Haris, han ék lé meutuah eu. Talakée peutunjok bak Allah Subhanahu wa Taala." Maka ureuëng syiek lôn neumeudoa Abdul Muthalib, "Ya Allah, neubi keu lôn beuramé aneuëk. Neubi keu lôn beuramé aneuëk, aneuëk agam mandum, ya Allah, neubi, supaya mereka bisa menghimpun kekuatan, ibantu lôn untuk menemukan kembali sumur, ya Allah, mata air di, peue kheun, seputaran Ka'bah. Ya Allah, neubi keu lôn beuramé aneuëk agam, beutrok meu-10 droe keu, ya Allah. Meunyoe trok 10 droe, wajéb lôn keureubeuen bak jalan droeneuh sidroe." Nyoe bahasa-bahasa lôn, Teungku, han ék that lôn seutèl. Meunyoe ék mantong neupeuphom mantong ka jeuet. "Ya Allah, neubi keu lôn aneuëk agam beuramé, beu ék jibantu lôn untuk meurumpok keumbali sumber mata air. Ya Allah, neubi aneuëk agam beutrok meu-10 droe. Meunyoe neubi, ya Allah, aneuëk lôn, yaitu agam ban 10, maka wajéb lôn keureubeuen salah sidroe bak jalan droeneuh." Na sama ngon kisah Nabi Allah Ibrahim lôn tanyoe? Serupa tapi tak sama, ureuëng syiek lôn. Maka lambat laun terus berjalannya waktu, neubi aneuëk kepada Abdul Muthalib 10 droe, Teungku. Dalam sejarah mencatat anak yang ke-10 itu bernama Abdullah. Yang ke-10. Tapi kadang ada riwayat-riwayat yang lain kan, maksud jih bék kacau, bék paké cuma gara-gara aneuëk keupeudum. Ka, 10 droe aneuëk Abdul Muthalib. Ureuëng syiek lôn, maka seiring berjalan waktu mereka pun tumbuh dewasa. Abdul Muthalib neupakat aneuëk ban 10 boh meutuah, "Bantu ayah. Bantu ayah, karena tanyoe leubeh meutanggong jaweueb terhadap kehidupan masyarakat Makkah. Maka tabantu lôn untuk takueh nyoe." Geubantulah oleh anak-anaknya Abdul Muthalib, sehingga dengan izin Allah, iteubiet lom ie mon Zamzam sampai 'oh uroe nyoe, ureuëng syiek lôn. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Watée ka meuteumé ie mon Zamzam, udeb makmu, Teungku. Ie nyan jai that-that ureuëng jak cok. Watée jak cok ie nyan, Teungku, meugah bansigom donya, nyan ureuëng geutik seudeukah ubé-bé na keumampuan, Teungku. Ubé-bé na seudeukah, ubé na kuasa tik, cok ie, Teungku. Karena jeuet keu ubat. Maka terus makmurlah Makkah. Tiba masa Allah geutagih. Allah neutagih bak Abdul Muthalib, "Hai Muthalib, mana janjimu? Ketika lôn bi 10 droe aneuëk miet, salah sidroe akan takeureubeuen bak jalan lôn. Mana janjimu? Tunaikanlah." Nyan mulai singoh, Teungku, Abdul Muthalib ka meupikiran nyan. Takeureubeuen, kiban cara nyoe, soe teuma takeureubeuen? Alah tagrok-grok mantong. Nyan. Teungoh malam, Abdul Muthalib, Teungku, geugrok-grok, geupeugah grok-grok. Watée roh iteubiet Abdullah. Abdullah iteubiet. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Keupeue beu Abdullah? Adak meudeh hai, laén-laén meudeh iteubiet, ci kutéh sigoe lé." Roh Abdullah lom ka dua goe. Kheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe hana can meunyoe Abdullah." Pakon, Teungku, hana can meunyoe Abdullah? Nanti kita jelaskan ya, ada apa pada diri Abdullah. Kalau memang nanti menjadi ayahnya Nabi, kan tidak ada tanda-tanda. Hana meusti tateupeue, oh, nyoe singoh jih na aneuk itok saboh nyang menjadi nabi akhir zaman. Nyan pih jeuet, gohlom. Ka? Neugrok-grok keu lhèe goe teungku. Iteubiet nan Abdullah. Pucat Abdul Muttalib. Ka kon nyoe. Apakah memang Allah geuseumeulih Abdullah? Tapi kon, neupreh peutunjuk berikutnya. Sampai karab sakét droeneuh nyan, hana teubiet-teubiet i rumoh neuduek. Peutokoh-peutokoh Mekah itu saling bertanya, "Pakon lé Abdul Muttalib hana deuh-deuh ka dua uroe? Peue sakét?" Hana teupeue tanyoe. Bagaimana kalau kita jenguk, tajak u rumoh mantong jeuet? Beudôh tokoh-tokoh di Makkah, jaklah keudeh bak rumoh Abdul Muttalib. Troh keudeh Abdul Muttalib teungoh teuduek tahe. Geutanyong lé ureueng nyoe, "Abdul Muttalib, pakon hana teubiet-teubiet keudeh u Makkah?" Pikiran teungoh hana paih. Pikiran teungoh hana paih, teungoh kasyo that. Peue teuma na masalah? Jadi, watèe lôn kuh-kuh mon Zam-Zam nyan, karena tidak cukup kekuatan, lôn lakèe bak Allah beugeubri aneuk agam beutrok meusiplôh droe. Apabila geubri lé Allah berhasil menemukan air Zam-Zam tersebut, maka wajéb lôn kurban salah sidroe aneuk lôn. Geukheun lé tokoh, "Ih, gata pih hana kon-kon jeuet tameukaôi. Keupeue tameukaôi bak aneuk droe?" Kon bèk lé tatanyong pakon, keupeue, peue jeuet, nyan bèk lé. Barang ka jadi. Teuma kiban cara? Hai ka lheueh lôn tes. Lôn tes-tes di rumoh. Abdullah iteubiet. Geukheun lé tokoh, "Oh, bèk macam-macam. Abdullah bèk. Bèk." Hai peue bèk man dua goe Abdullah, lhèe goe, ban lhèe goe nan Abdullah. Kheun lé tokoh, meunoe mantong, ata rumoh kira hana sie nyan. Hana sie, idéh di Ka'bah, di depan Ka'bah tapeugöt grok-grok keulayi. Ka keujeuet, singoh beungoh teubiet teuk. Ubena masyarakat, tokoh agam, tokoh adat, tokoh agama mandum teubiet teuk. Di apa, seputaran Ka'bah mandum. Maka geupeugötlah pengumuman, uroe nyoe akan taundi, akan tagrok-grok. 10 dari anak Abdul Muttalib, salah satu yang akan dikorbankan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Berikut janji beliau kepada Allah. Tahe ureueng Makkah mandum. Peue teuma ka nyoe ka model sie-sie ureueng lom nyoe. Maka nyoe akan tagrok-grok nyang pertama. Grok-grok teungku. Di ateueh teumpat manyang. Prrrr, roh sineuk. Oh watèe geubuka teungku. Watèe geuneuk buka nyan, geukheun lé Abdul Muttalib, "Bèk neubuka tadi." Pakon? Ka kuteupeue nyan pasti Abdullah. Ban geubuka, biet Abdullah. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Nyang ka nyoe kèe-kèe peugah." Cok kupeugah hana tadeungoe. Idroe ku i rumoh lhèe goe kali kupeugah ban lhèe goe Abdullah. Hana tadeungoe, ci ju, grok-grok ju lom. Kon bèk lé nyoe ata nyang roh nyoe kiban cara. Nyang kali kupeugah. Kupeugah bèk bunoe jeuet inoe nyoe, awak nyoe mandum ideungoe ho taneuk geusé. Hai Abdullah roh kiban. Geuseuôt sidroe ureueng kaya. Sidroe ureueng kaya. Meunyoe Abdullah, hanjeuet. Hanjeuet sie. Eh, pane jeuet meunan jih, kon soe-soe nyang roh ureueng nyan sie. Ladôm. Ladôm, hanjeuet. Abdullah hanjeuet sie, ban barangkaban hanjeuet sie, gantoe. Kon pane jeuet gantoe tanyoe nyoe deungon Allah, hanjeuet mayang-mayang huköm Allah. Teungoh meudawa-dawa nyan, trok teuk sidroe ureueng tuha. Seupôh, seupôh Makkah ngon tungkat geujak, kôb tuha nyoe. Geupeugah lé gobnyan, "Bèk ilèe." Abdul Muttalib keunoe ilèe. Jameun peue kheun keuturonan droeneuh pernah cit meungalami masalah lagèe nyoe. Keuturonan droeneuh, yaitu Nabi Allah Ibrahim akan menyembelih anaknya, yaitu di jalan Allah. Karena geumeujanji cit, bak watèe roh geupeugah haba ngon malaikat, meunyoe na aneuk, aneuk-aneuk kusie bak jalan Allah, juga ditagih oleh Allah. Ka lheueh bak keuturonan droeneuh jameun. Keubeutulan tokoh nyoe, seupôh nyoe meurupakan ahli kitab bak masa nyan. Maka geutupat seujarah gobnyan, geupeugah teuk bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, berarti roh Abdullah jeuet tagantoe ngon binatang." Ma ék jeuet? Jeuet. Allah jameun neugantoe Nabi Allah Ismail itu deungon kibas. Jeuet neugantoe. Ma uroe nyoe ngon peue tagantoe? Tagantoe ngon unta. Berarti padum boh unta teungku? 10 boh unta. Geukheun lé ureueng kaya, "Ka jeuet bak lôn 10 boh unta, Abdullah bèk sie." Ka alhamdulillah, takbir mandum teungku. Grok-grok nyang keudua. Brrr, roh lom. Abdullah. Geuseuôt lé ureuëng rot deh, Abdullah tidak boleh dikorbankan. Bak lôn 10 boh unta untuk lôn tuboh Abdullah. Ka 20. Keu lhée, Abdullah lom. Na cit ureuëng tuboh teungku, nyan ureuëng-ureuëng kaya teungku. Maka jih berkorban nyoe leubeh ditunjuk kepada kita yang diberikan keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, teruslah berlanjut. Grok-grok keupeuet, Abdullah, na ureuëng tanggong 10 boh. Keulimong, Abdullah, na soe tanggong 10 goe. Sampai 10 goe teungku. Sampai 10 goe geugrok-grok roh nan Abdullah. 10 goe roh nan Abdullah. Lam sigoe 10 boh unta. 10 kali 10, 100 boh unta iteubiet teungku. Inan keuh masa syariat geutanyoe mi, apabila tapoh saboh nyawöng ureuëng nyang beriman, maka dendanya bayeue 100 boh unta. Nyang inan masa syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka geukheun lé tokoh bunoe, kapah 10 goe kan, kapah. Bék ilée tagrok-grok, tatuléh bak siôn keureutah, unta. Boh keunan sajan nyan. Ban geugrok-grok, rot nyang keu-11, unta iteubiet. Masyarakat kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh watée neudeungoe kisah nyoe, meugamba lam ulée neuh kan, meugamba. 10 boh aneuëk Abdullah, aneuëk Abdul Muthalib. Watée geugrok-grok Abdullah sabe, dan meudeh ka Abu Lahab beurôh. Ka meunan na pikeran droeneuh kan? Hana tateupeue eungkong nyan meudeh ujong. Adak meutateupeue phon kan nyang keu nyan tapeuleupah. Hana tateupeue masalah jih. Ureuëng syik nyang meutuwah nyang berbahagia, nyoe keuh nyoe sumber daripada syariat agama Allah nyang pada perjalanan, apa kheun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah ureuëng syik lôn. Maka geutanyoe nyang neubi keulebihan berkorban, berkorbanlah di jalan Allah dengan sebenar-benar niat yang baik, teungku meutuwah. Beugét niet takeureubeuen. Allah neupeugah dalam Al-Quran surat Al-Kautsar, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kamilah yang memberikan keluasan, kemudahan kepada kalian, neupeugah lé Allah. "Fasalli li rabbika." Maka dirikanlah salat karena Tuhanmu. "Fasalli li rabbika." Dirikanlah salat karena Tuhanmu. "Wanhar," dan berkorbanlah. Itu perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syik lôn, kurban, kurban. Hai, alhamdulillah, inoe lapan boh, ha. Lôn nyang ék teumeuki, nyang ék teumeuki. Na gadôh si kurban inoe? Halo? Hana? Berarti hana pencuri kurban inoe. Mungkin kalian sempat melihat kan video yang beredar kan? Lôn peugah lam buleuen puasa meusipreuk pancuri fitrah. Na pernah deungoe kan? Kai ku teumike baroesa trok bak kurban na icu teungku, memang pancuri nyan teutap han gadôh. Meuadok-adok inan, meuadok-adok. Nyan panitia, tapi kon hinoe teungku. Kon hinoe. Pat barangkapat jadi pokok jana, meunyoe hana, hana kutoh peugah. Nyai meuadok-adok sabe-sabe panitia. Nyan kadu awak kah keu panitia. Nyan kasi lé awak kah. Bagi ju ngon, sie ju. Watée ka lheueh meulhak, ka lheueh meusie, ka lheueh meuteutah nyan mandum, ka lheueh meusie tumpôk teungku. Teungoh-teungoh keureuja ikheun lé aneuk buah. Ketua, tapeugét mi beuh kiban? Jeuet, jeuet. Cok ju saboh bagi, ya. Peugét mi. Mampéng pane? Kulét. Cok kulét peubloe. Nyan pat eungkoh. Nyan eungkoh peugét mi. Eungkôt sie cok ju. Tanyoe hana bu panitia. Hareuem. Hai carapée, hareuem nyan, hareuem. Trok keunan ka ceumeucue, maka ikut teumike kée. Nyan teuh tapeugah meunoe salah. Bék tapeugah-peugah, tapeuleumak aju-aju kréh keunan ka uet aju atra gob. Droe tan keureubeuen, keureubeuen gob ka cue. Maté kupeugah sakét ulée salah. Mana teungku, hai, meunyoe hana, hana kutoh peugah. Maka jih nyoe model-model meunan eu-eu ureuëng sidroe nyoe. Hai, ya Allah, kiban lé huköm, nyan ijok péng keureubeuen, ilafai meu'ah, ijok péng keureubeuen, teungku, nyoe pat péng lôn wakilah bak droeneuh untuk bloe leumo keureubeuen. Jelas kan? Kalimatnya kan, lafal beliau kan jelas kan? Icok péng lé geulanteue nyan ipeusapat. Meurumpok péng 21.500.000. Ibloe leumo 18 juta, tamah 1 juta ongkoh keureuja, 3.150.000 lam kéh haram jadah nyan hareuem. Nyang keudong ka beurani neu kan? Hana upeue, hana upeue, ka na ikée keutua, keutua ceurapée kah. Meunyoe atra nyang ka jeuet pajoh. Pulang keudeh atra gob, nyoe hai ka keureubeuen kah, bék ka ceumeucue inan. Enteuk bloe leumo beu-ubeuet bacut ngu. Beu-ubeuet bacut nyan meuhai dah leumo watée kirém ideh di Afrika, nyang leumo Afrika ubeuet-ubeuet. Karena leumo nyoe hék watée ék moto ubeuet joju, ubeuet joju trok keunoe. Allahu Akbar. Macam-macam cara ceumeucue, nyang penting beurani teuka, beurani teuka. Itanyong lewat gampông, man ubeuet that goe leumo nyoe. Watée kubloe raya. Raya that, awak Afrika ka raya panyang. Raya panyang teugleng tungang itam mata teusut u luwa, imita leumo nyang keu model meunan tu. Berarti nyoe dari Afrika, watée ék pesawat, rubah patah tu. Macam alasan. Nyang pokok jih beu teumé ceumeucue inan. Hai teupeue hareuem nyang péng gob. Neupulang keudeh mantong na watée nanggroe. Leubeh daripada jumlah leumo nyan, pulang keupada po i. Ho nyang iba-iba, keucuali seudeukah pulang. Nyoe lôn seudeukah, soe-soe nyang keureuja leumo lôn bunoe, droeneuh padum droe, nyang pat seudeukah. Nyoe ongkoh, ongkoh nyang ka lheueh ditetapkan oleh po leumo, padum saboh leumo, ongkoh keureuja 1 juta teungoh. Trok bak nyan ikorupsi teungku nyang pancuri ceurapée lam gampông, keuhai kuteumiki nyan. Ikorop trok bak atra nyan. Jatah ijok 400 sapo, 500 sapo teungku beuh. Nyan meuseu 1 juta teungoh, 1 juta lapan, na awak keureuja peuet i, ma meunyoe 2 juta, ka 500 sapo bagi. Oh, meunyoe, yaitu, 1 juta teungoh saboh leumo, na awak keureuja limong i, ka ibagi 300 sapo. Pakon cit ongkoh keureuja bak leumo keureubeuen 300? Pakon cit ongkoh keureuja bak, yaitu leumo keureubeuen 50 ribée jok-jok, nyang 300, 250 ho. Tauet lom ireu'oh, keureuja hana payah takhém-khém, jeuet keu panitia meudeh tanyoe takhém-khém, teumé uet keureuja hana payah. Neupeurhatikan teungku, tiep thon keu thon sabe-sabe beurlaku ata nyoe. الله على سيدنا.